Бүгүн республика бары улуустарын баһылыктара Ил Дархан уонна правительство бэрэстээтэлин кытта көрүстүлэр. Биллэн турар, манна муниципальнай тэриллиилэргэ тирээн турар кыһалҕалары инники үлэни дьүүлэстилэр. Олег Колесов сиһилии кэпсиир. Билиҥҥи кэмҥэ оҕо саада Дьокуускайга эрэ буолбакка улуустарга биир сүрүн кыһалҕа буолан турар. Дойду президенэ Владимир Путин үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолор уһуйааҥҥа хайаан да толору сылдьыахтаахтар диэн сорук туруорбута. Күн бүгүн республика үрдүнэн 9419 оҕо Уһуйааҥҥа наадыйар. Ол иһигэр 5 тыһыынчаттан тахса Дьокуускай куоракка миэстэ тиийбэт. Ити сыыппараны аччатыыга улуус дьаһалталара күүскэ үлэлэһэллэр. Биэхэ, например, уопсайынан улууска проблема улаасабыз. 236 оҕо манна, например, детсадка хапсыбакка сылдьар. Онтон улахан агаардара 104 миэстэ практически Покровскай городка. Группабытын просто элбэтэннэрэн эбии где-то биэстии, онну оҕону группа киллэриэхтээхпит. Эбии недавно предпринимателлэр бу сфераны киллэрэр курдук. Тулаайах оҕону дьиэнэн хааччыйыыга туһуламмыт бырагырааммаҕа эмиэ кэккэ ыйытыылар да кыһалҕалар да бааллар. Онуоха бу сыл тохсунньу маҥнайгы күннээҕи туругунан көрдөххө, 1158 киһи олорор дьиэнэн хааччыллыахтаах. Харчытыгар таһаардахха 1 миллиард 568 тыһыынча кимһээх 13 солкуобайга ирдэниллэр. Урут тулаайах оҕолорго вторичный рынокка дьиэ квартира атылаһар буоллахпытына, былырыҥҥыттан бэйэбит толкуйдаан бараммыт саҥа дьиэлэри, многоквартирнай дьиэлэри тутуоха наада диэн өйдөбүлтэн бу былырыҥҥыттан саҕалаан оройуон киинигэр унаҕас квартиралаа диэни тута сылдьабыт. Эбиэттэн киэһэ улуус баһылыктара Ил Дарханы кытта көрсөн үс сүрүн ыйытыыга кэпсэттилэр. Сибээс мөлтөҕүн Егор Борисов ыйар уонна хоту улуустарга спутниковай сибээһи тупсарыыга үлэни ыытарга сорук туруорда. Дьон туһунан информация көмүскэллээх буолуута элбэх улуустарга ситэтэ суох, онон улахан болҕомто ууран Сибээс министиэристибэтэ үлэлээн эрэр. Бу сылларга муниципальнай өттүгэр улахан ити каналлар да хайдыыларын өттүнэн, оптоволокно, уонна спутниковай каналлар хайдыытын өттүнэн улахан үлэ барыаҕа. Информация хамсыыра элбиэ. Ити муниципальнай информационнай системаларга элбэх дьон туһунан эмиэ информация баар буолуо. Ол, ол, ол хамсааһыныгар барытыгар ити улахан көмүскэли биһиги ирдиэхтээхпит. Кэлиҥҥи кэмҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин нэһилиэктэргэ баар олохтоох дьоҥҥо эргиччи туһалаах. Экспертэр бэлиэтээбиттэринэн, мин докумуоннарым диэн элбэх өҥөнү оҥорор киин дойду үрдүнэн бастыҥынан аатырда. Могут появиться при формировании этих многофункциональных центров в виде филиалов, в виде пунктов на северах. Вот это хотел бы я подчеркнуть. Түмүккэ Егор Борисов социологическай ыйытык түмүгүнэн республика олохтоохторо политическай быһыыны-майгыны ортотунан сыаналаабыттарын ыйда. Олохтоохтор үгүстэрэ экология, экономика, социальнай харалта эйгэтэ мөлтөҕүн ыйбыттар. Онон Ил Дархан бары баһылыктарга итини тупсарар туһугар үчүгэйдик толкуйданарга эттэ. Олег Колесов, Иван Симонов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.